بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусалба вежарий, лераме бусалба йижарий. Кху сийлахь безачу мархий бутт чохь АллахӀ Дала Ша бина болчу къинхетамаш, къинхетам бу иза Лайлатул-Къадр, Лайлатул-Къадр олуш ю еза буьйса. Цунах лаьцна хир ду вай таханлера хьехам, иншааллахӀ. АллахӀ Дала Шен ниӀматаш дукха делла вайна, субхьана. Шен сийлахь хир долу Къуръан чу Дала вайга ма-аллара: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Ша шайна делла долуш долу ниӀматаш шу дагардан даьлча, церан чот дина дуьйла дацара шу. АллахӀ Дала вайна делла долуш долу ниӀматаш дагардан вай доьлча, церан цкъа а чот дина дуьйла дацара вай, субхьана, субхьана. АлхьамдулиллахӀ, оцу АллахӀ Далла хастам бу-кх. Шен беркаташ, Шен ниӀматаш, Шен къинхетамаш дийнахь, буьйсанна вайна тӀебуьттуш Ӏаш волу. الذي يكلؤكم بالليل والنهار мила ву, боху АллахӀ Дала, дийнахь, буьйсанна шу лардеш Ӏаш верг. Субхьана, хӀора минотехь, хӀора хенашкахь вайна ризкъ латтош, вайна ницкъ латтош, вай дохуьйтуш, вайна дерриг а хьал, ниӀматаш тӀедуьттуш верг мила ву? Субхьана. АллахӀ ризкъ ду иза. Ризкъ, цхьаболчара ризкъ юуш йолчу хӀуманах олу. Амма делахь цунна чулацам боккха бу кхин. ХӀунда аьлча ризкъ бохург далар ду Ӏарбойн маттахь. Яъни АллахӀа мел луш долу хӀума ду ризкъ. Могушалла ризкъ ду, доьналла ризкъ ду, хаза гӀиллакхаш ризкъ ду Дала адамна луш долу, оьздангалла ризкъ ду Дала делла долу. Ахь дууш дерг бакъ ризкъ ду. Хьох тӀедугӀуш дерг АллахӀа хьуна делла ризкъ ду. АллахӀ Ша ву и ницкъ кхочуш верг, кхин цхьа а вац, субхьана. Ахь дууш долу хӀаваъ ризкъ ду хьуна. Ша мел долуш долу АллахӀа хьуна делла долуш долу ризкъ. Цхьана хьолан дена АллахӀ Дала и хьал делча, цунна бахам белча, хьо ма хьехалойла цунах. И бахам болуш верг хуьлу хьуна цхьа агӀо эшна волуш, хьо дуьнен чохь цхьа агӀо эшна волуш, массо а хӀума кхоччуш хуьлу цхьа а вац. Синтем байна хуьлу цхьаъ. Хьоьгахь синтем бу, Дала хьуна делла ризкъ ду иза. Субхьана, ахь АллахӀна хастам бан безаш. Цхьаъ дуккха ризкъ долуш ву, ницкъ болуш вац иза. Цхьаъ дуккха ницкъ болуш хуьлу, ризкъ долуш вац иза. ХӀоранна Дала делла ризкъаш ду. ХӀоранна шен хьолаш ду Дала делла. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Дала шайна делла долуш долу ниӀматаш дагардан доьлча, церан чот ялур яцара шуна, боху АллахӀа. Шен ниӀматийн чот ялур яцара. Субхьана, ахь дийнахь сарралц боккхуш хьоьгара мах боцуш, ризкъ доцуш, ахь хьоьгуш къа а доцуш, ахь дууш долу хӀаваъ, ахь чу вуьйжуш долу. Ахь и сацийча, иза хӀаваъ, са дукъало хьан, валар чу верзур вара хьо, хьайн карахь мел долуш долу ризкъ дӀалур дара ахь, цкъа хьайга са дӀа а далийта, хьайн са дукъаделча. Амма хьан са ца дукъадеш, хӀора дийнахь хьоьга са дуьйхьуьйтуш волу хьан хан чекхъяллалц. Ризкъ дац иза, субхьана. Хьоьга дагарлур дарий хӀора айхьа чу мел даьӀна са, айхьа ара мел даьккхина са? АллахӀ Дала шен ниӀматаш тӀедуьттуш ду вайна. АллахӀ Дала вайх къинхетам бина сийдолу Мухьаммад ца ваийтинера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала дӀа а хецна кху дуьнен чу Ӏаддитина дацара вайна. Дала вайна таклифалла яхьъе тӀедехкинера Ӏибадаташ. Шен элча ваийтинера, массо а хьолахь вайх къинхетам бинера АллахӀ Дала. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». АллахӀ Дала Ша Ӏаламашка хьо къинхетам бина бен вахийтина а вацара, яъни хьо вахийтина вара боху Дала, къинхетам бархьама, Ӏаламашха. ХӀун Ӏалам ду? Адамийн, жинийн Ӏалам ду. Адамашха а, жинашха а АллахӀа къинхетам бархьама ваийтина вара сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо вайна билгалдаьккхина Ӏибадат муха дан деза, АллахӀ муха реза ван веза. Вайна Ӏамийна цо шен уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан некъа тӀехь вай дӀадахчий бен, вай цкъа а декъала хир доцуш. АллахӀ Дала: «Я Мухьаммад, шен дерриге хьан уммат деача, оцу дуьнен чу мел верг некъаш чу велча, шена тӀе ваьлла, ша цхьаьнгара некъ къобалбийр болуш бац, хьуна тӀаьхьа хӀиттина уьш бахккалц». Сийдолу Мухьаммад ву вайна хьалхаваьлларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И валий хьал нехан муха хилла? Адамаш АллахӀан Ӏибадат муха дан деза ца хууш хилла? Вайн дуккха масалш ма ду. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сиратехь вайна дуьйцуш долу Варакъат бин Навфал, Хадижат, радияллаху Ӏанха, Элчан хӀусамнана. Цуьнан девешин кӀант Варакъат бин Навфал хьалха насрани хиллачарах ву. Иза иштта масех стаг вайн сиратехь хьан ма валаво Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан дахар дуьйцуш йолу сиратехь жайнашкахь вайна дуьйцуш, Ӏибадат муха дан деза ца хууш хьере хилла-кх уьш. Цара олуш хилла-кх: «Я АллахӀ, ахь цхьаъ ваийтахьара хьайн элчанех, хьайх пайхамарех, тхуна и Ӏибадат муха дан деза хьеха. Я АллахӀ, суна хаам ца хаьа, муха дан деза Ӏибадат», олуш бара уьш. Амма царна ца хаьара, муха хаьа царна, ван веана цхьамма ала ца алийча, иза АллахӀ Дала ваийтира: «Ва ма арсалнака илла рахьматан лил Ӏаламин». Дала къинхетам беш Ӏаламашка ваийтина вара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза АллахӀ Дала вайх ваийтар къинхетам бу, вайн тӀедехкина долуш долу цхьацца таклифаш Дала оцу хӀора хӀумангахь мел луш ду вай, ламаз ахь дича, бусулба бакъ хуьлуш, Дела цхьаъ веш, Далла тӀе а воьдуш, Ӏибадат деш, ахь деш долуш долу Ӏибадате ша хьашт а воцуш АллахӀ Дала къинхетам бой хьуна, шен тӀе къинхетам бутт хьуна. Ахь хьайн ламаз ахь дича, ахь дина долуш долу ламаз бахьана ду Дала хьо ялсамане вахийта хьох къинхетам бан. Иштта АллахӀ Дала вайн мархий бутт совгӀат бина шар чохь. 11 бутт чохь вузош, вухуш, ризкъ дууш, вижарца, гӀаттарца, хьанал долу белхаш царна хьайн самукъадоккхуш хьо Ӏийчи, цхьана бутт чохь дийно сарралц. Ахь АллахӀ реза вархьама марха кхаьбча, ша цу хьан мархане хьашт а воццушехь, АллахӀа марха хӀунда кхабийта хьоьга? Хьуна гӀиллакх Ӏамош, мисканаш хьуна биц ца балийта, мискачун дагадаийта шен марха достучу хенахь ризкъ луш верг ша вуйла, массо а хӀуманна шен кхетам санна. ХӀора хӀума шен кхетаме доссадо цо. Субхьана. АллахӀ Дала хӀокху мархий бутт чохь, масала, рузбан дийнахь, хӀора кӀиран чохь бусулбачу нахана Ӏийд делла вайн рузбан де. Бусулба нах вовшах кхета, бусулбачу наха шайн ницкъ гучубаккха, бусулбачу нахана вовшийн бӀаьра хьовса, царна шайн вовшийн хьал довза. Цара вовшийн саламаш даржо, цара вовшийн гергарлонаш дӀахӀитта. АллахӀ Дала рузбан де доуьйту вайна. Субхьана. СовгӀаташ ду уьш Дала дина долчу. Оцу рузбан ден чохь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу рузбан ден чохь, Ӏуьйранна, буьйса тӀе яллалц дерг де ду-кх и. Оцу ден чохь цхьа саӀат ду-кх аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Оцу саӀатехь аша дина долчу хӀуманна Дала жоп лур долуш. СаӀат. Рузбан ден чохь цхьа саӀат ду аьлла. Иза и муьлха сахьт ду Элчано, Ӏалайхиссалам, билгал ца дина иза. 8 даьлча дуй, 6 даьлча дуй, 9 даьлча дуй, 12 даьлча ду, 3 даьлча ду, 4 даьлча я буьйса йоллалц. Дерриг де ма ду иза. Оцу ден чохь цхьа сахьт ду аьлла Элчано. Хец дитина, къайла даьккхина. Муьлха сахьт? ХӀунда? Цуьнан лахийтархьама. Дерриг ден чохь хьоьга Ӏибадат са даккхийтархьама. Кхидолчу деношкахь динчу Ӏибадатал деза ма ду рузбан ден чохь дина долуш долу Ӏибадат. Цу ден чохь ахь диллина долуш долу салават деза ма ду кхидолчу деношкахь диллинчу салаватал. Оцу ден чохь хьан Ӏамал са а йолуш йолу дела, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгалдаьккхина, тӀедиллина-кх вайн. Оцу ден чохь сахьт ду шуна аьлла, вайга лахийтархьама сахьт. ХӀунда аьлча, оцу ден чохь сахьт дуй хаьа хьуна Дала, оцу сахьтехь ахь дехна долчу хӀуманна цхьа а жоп ца луш ца дуьтуш сахьт ду иза. Муьлхха хӀума ахь дика хӀума дехчи, Дела реза волуш долу хӀума ахь дехчи, дуьненан хӀума далахь, эхартан хӀума далахь, оцу сахьтана Дала, оцу сахьт чохь ахь куьйгаш айбина дахь, оцу сахьт чохь нислахь, АллахӀ Дала хьуна жоп лур долуш хьайн дахарехь, хьайн эхартахь. СубхьаналлахӀ, АллахӀа дина долуш долчу къайленашка совгӀат ду иза рузбан ден чохь. Дерриг ден чохь хьоьга Ӏибадат дайтархьама, паргӀат ваккхархьама Ӏибадатан. Къайладаьккхина и сахьт муьлхарг ду ца хууш. Иштта АллахӀ Дала хӀора хенашка Цу чохь къайла а хьош, вай оцу хӀуманна Ӏибадатан сутара дахархьама, хьаьнга-хьаьнга мунафикъ стаге и далур доцу дела. Мунафикъ стаг цунах теша а тешна, и Ӏалур воцу дела. Бусулбаш ийман диллина, ихлас долчу нахана яла къайлаеш ду иза. АллахӀ Дала совгӀаташ дина ду иза. Хьан дерриг дахар чохь хьаьж дар совгӀат дина хьуна Дала, Ӏибадат таклифалла далахь, ницкъ хуьлуш далахь, хьуна ялсамане ваха бахьана дина, хьан дерриге къинош ша хьоьгара и хьаьж къобалдеш. Хьан дерриг хилла къинош цкъа а ца хилча санна дӀадохур ду аьлла. СовгӀат дац и дахарехь, субхьаналлахӀ. АллахӀ Дала хьуна ден чохь пхи ламаз таклифалла хала ма ду, хӀора хӀума тӀедиллина долу. И хала далахь, муха далахь, АллахӀ тӀедиллинчул тӀаьхьа самӀан ва тӀаӀа. Хезаш ву, муьтӀахь ву со хьуна, я АллахӀ, аьлла, хьайн пхи ламаз дича, Дала шен ниӀмате ялсаманешка ваха бахьана дина-кх хьуна. Иштта Дала шен шар чохь мархий бутт совгӀат бина. Цу бетта чохь Дала цхьа хан билгалйина вайн. Рузбан ден чохь цхьа сахьт аьлла вайга Элчано, Ӏалайхиссалам, Дала доӀин жоп луш, хӀунда рузбан де, де деза долу де. Рузбан де, дерриге де деза долу де. Амма мархий бутт буьйсанаш еза йолу де. Денош деза ду мархана чохь долуш, марха а кхобуш, деза де ду вайн мархий бутт. Делахь оцу мархий бутт чохь цхьа буьйса елла вайн Дала совгӀат деш. ХӀун ю и буьйса? Ва ма адрака ма лайлатул къадр. Лайлатул къадр ю-кх иза. Инна анзалнаху фи лайлатил къадр. Лайлатул къадр буьйсанна чохь Къуръан доссийна ша. Субхьана. Буьйсанна доссийна ду-кх дерриге Къуръан Дала дуьненан стигала тӀе. Дерриге Къуръан, ша ма-дарра, дерриге вай доьшуш долу Къуръан, цхьана буьйсанна Дала дуьненан стигала тӀе доссийна Лайлатул къадр буьйсанна. Цул тӀаьхьа 23 шар чохь хьолаш хьаьжжина жим-жим, жим-жим охьадиссина Дала Жабраил маликаца Къуръан. Вахьюнца Къуръан. АллахӀ Дала и Къуръан дерриге буьйсанна доссийна Лайлатул къадр буьйсанна. СубхьаналлахӀ. Ва ма адрака ма Лайлатул къадр. Хьуна хаьа, Лайлатул къадр хӀун буьйса ю? Мичара хаьа хьуна Лайлатул къадр хӀун буьйса ю? Лайлатул къадр хайрун мин алфи шахр. АллахӀ Дала ца боху иза. Лайлатул къадр ю иза, хайрун, ша дика а йолуш буьйса ю иза, мин алфи шахр. 1000 баттал. 1000 баттал дика йолуш буьйса ю иза. И хӀун буьйса ю иза? И Лайлатул къадр хӀунда аьлла цунах? Къадр боху цхьа барам, доккха хӀума, тоьлла хӀума боху маьӀнаш хуьлу цунна. АллахӀ Дала и Лайлатул къадр аьлла, цунна цӀе тиллар бахьана хӀун дара аьлла, цхьаболчара аьлла, цу ден чохь, оцу Лайлатул къадр буьйсанна чохь, оцу буьйсанна чохь АллахӀ Дала адамийн Ӏожаллаш, ризкънаш, царна мел хир тӀедогӀучу шарахь, дерриге оцу шар чохь хир долуш долу хӀума, оцу дийнахьа АллахӀ Дала кхел йо дера, оцу дийнахь яздойту дера, гулдойту дера, оцу дийнахь дуьненна дуьсу дера церан хьелаш, иза маликаш цу тӀе дуьсу дера, цундела аьлла цунах Лайлатул Къадр аьлла цхьаболчара. Нававис боху, рахьимахуллахӀ, имам Нававис, къала ал-Ӏуламаъ, Ӏеламчу наха аьлла боху Нававис, рахьимахуллахӀ, Лайлатул Къадр аьлла цунах, цу ден чохь маликашка Дала кхелаш яздойту дера. Оцу аятан тӀе а доьгӀна ду-кх иза аьлла Нававис: «ФихӀа юфракъу куллу амрин хьаким», аьлла Къуръан чохь, сурат Духан чохь боху Дала. Оцу ден, оцу буьйсан чохь хӀора кӀорге кхетам болуш долу хӀума луьстуьйту ша аьлла. Цу дин чохь къастадо ша хӀора коьрта долуш долу хӀума аьлла. Иза Лайлатул Къадра, цуьнан барам боккха хиларна, иза чӀогӀа буьйса хиларна, АллахӀ Дала кхечу меттехь оцу сурат Духан чохь боху дера: «Инна анзалнаху фи лайлатин мубаракатин инна кунна мунзирин». АллахӀ Дала боху, субхьана: «Инна анзалнаху», Дала ша доссийна и Къуръан боху, «фи лайлатин мубаракатин», беркате йолчу буьйсанна. Беркате йолуш йолчу буьйсанна доссийна ша и Къуръан, «инна кунна мунзирин», хиллера ша, боху Дала, кхерам луш. Яъни бохург ду, Ибн Касирс ма-аллара: «Муаллимина ан-наса ма янфаӀухум ва ма ядуррухум фид-дунья». ШарӀан, Нахана Ӏамош, царна пайде дерг а, царна зене дерг кху шарӀехь Ӏамадеш Дала, цул тӀаьхьа царна тӀе хьуджат хӀоттархьама, яъни, хӀара пайде ду хьуна, хӀара зене ду хьуна, аьлла билгалдаьккхина, шен лайшна тӀе хьуджат хӀоттор ду Дала Къуръан доссийначул тӀаьхьа. ХӀунда оцу Къуръан чохь шуьга ала ма аьллера: «Я АллахӀ, суна ца хаьара оцу Къуръан чу хӀун ду», ала, бахьана хьуна ца хилийта. Ца хилийта боху ду. Дала ца дитина-кх хьуна, ша долу хӀума оцу Къуръан чу хьаха а дина Дала. И ца хьахош хьуна оьшуш долу хьан динехь оьшуш долуш долу хӀума, цхьаллиг цхьа хьуна Къуръан чу, суннат чохь доцуш Дала дитина дац хьуна. Изанна еза хир йолчу буьйсанна доссийна Къуръан АллахӀ Дала. Иштта еза буьйса ю иза, эзар баттал ша дика йолуш. Оцу ден чохь АллахӀ Дала маликаш диссош, и буьйса ю иза, ахь шен чохь дина долуш долу Ӏибадат, эзар баттал а шен чохь Лайлатул-Къадр йоцуш йолчу эзар баттал гӀоле йолуш йолу буьйса ю иза. Эзар бутт 83 шо сов хан ю иза. 83 шо кхин сов хан ю иза. 84 ца кхочу, 83 шо сов хан ю иза. 83 шарахь сов Ӏибадат муха дийр дара ахь? Хьалераме бусулба ваша. Хьалераме бусулба йиша. Хьажа тӀаккха. Хьайна Дала оьмар делча, 83 шарахь ваха кхидӀа, тахана хӀара хьехам хезаш Ӏаш ву хьо. Хьалераме бусулба ваша. Хьалераме бусулба йиша. КхидӀа хӀинца хьайн йолчу хенан тӀе, 83 шарахь хьо вахийтича я яхийтича Дала кху дуьнен чохь, оцу 83 шар чохь айхьа Ӏибадат деш, Дела цхьаъ веш, Далла хастам беш, Деле доӀанаш деш, Далла сужуд деш, яккха луур ма дара хьуна хан дарий, хьо Дела цхьаъ веш хилчахь. АллахӀа хьуна динарг совгӀат хир дацара иза? 83 шарахь хьо ваха а вахийтича, оцу дерриге хьайн оьмар чохь ахь Далла Ӏибадат деш ваьхча. СубхьаналлахӀ! Ма дика хьал дарий, ма дика хӀума дара цу стагехь долу хьал, ма боккха къинхетам бу иза. Оццул хенахь стаг вахар, цо оццул Ӏибадат деш и вахар. Цуьнца нисдеш АллахӀ Дала: «Лайлатул-Къадри хайрун мин алфи шахр». О 83 шарал сов долуш долчу хенал дика ю-кх и цхьа буьйса, боху АллахӀ Дала. Субхьанал-Малик. Ма доккха совгӀат ду иза. Цундела хилла вай хьалхара салаф-салихь, вай хьалхара дика хилла болуш болу Элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш, цуьнан табиӀинаш, царна тӀаьхьа богӀуш, ШафиӀи-гӀари аимматаш, баккхий Ӏелам нах уьш, дика нах болу хас хенаш хилла. Оцу хенашкахь, эха шар чохь АллахӀе доӀанаш деш хилла цара: «Аллахумма баллигъна Рамадан! Аллахумма баллигъна Рамадан!» Я АллахӀ, оцу мархий батта чу долийтахьа тхо. Оцу мархий батте дахахьа тхан хан яхъехьа. Оцу мархий батте кхин а дехьа тхо, я АллахӀ, боху, мархий батте сатуьйсуш. Оццул цхьа хьагаллин хьагадала даьхний санна, хьагалла долуш долу адам муха хуьлу? Оцу хине хьашт, оцу кепара хьагбелла бара и мархий батте сатуьйсуш. Цу чохь марха кхаба, аьхкенан юккъахь ца боху те мархий бутт бохуш. Шайн дегӀ хьашда, оцу Дела шен дуьхьа, АллахӀан дуьхьа доккха хир долу къахьегархьама оцу мархий батта чохь. Уггар дукха толамаш бохуш, уггар хала мел долуш долу хӀума оцу мархий батта чохь доладора бусулбачу наха. ХӀунда уггар еза хенаш йолу дела. Шар чохь уггар еза хан йолу дела, цу чохь шайна хуьлуш болчу меле сатуьйсуш, хӀокху ислам динехь хьалхалера заманашкахь уггар баккхий толамаш, Делан байракхаш лаьтта тӀехь дӀатоьхнаш, мархий беттанашкахь хилий хаьа шуна, хьалераме бусулба нах. Цу замангахь оцу хьагаллин тахана вай мархий дастале хьага ма-даллара, и мархий бутт тӀе ца кхочуш хьагалуш бара салафу-салихь, радияллаху Ӏанхум. Дела реза хуьлда царна. Царна хуу дела, баккъалла уьш кхеташ хилий дела кху шарӀах, кху ислам динах, кху динан тӀум уьш хилий дела, кху динан аслу бух уьш болу дела, радияллаху Ӏанхум, уьш хиллера эха шар чохь, хӀора ламазехь, хӀора Ӏуьйкъаш гӀевттачу шаьш даим Ӏибадат дечу хенахь: «Аллахумма баллигъна Рамадан». Я АллахӀ, оцу мархий батте кхачадехьа тхо, вала ца волуьйтуш, мархий бутт гайта ахь шена бохуш, оццул сатийсара цара мархий батте эха шар чохь. И мархий бутт тӀе а беана чекхбаьлча, юха эха шар чохь доӀанаш деш бахара уьш: «Я АллахӀ, оцу мархий батта чохь оха динарг къобалдехьа тхоьгара», бохуш. СубхьаналлахӀ, эха шарахь Деле велха а воьлхуш, доӀанаш деш волу стаг, шегара и мархий баттахь дина Ӏибадат къобалдехьа баьхча, мел деш хилла цара и Ӏибадат. Царах хилла шуна, хьалераме бусулба нах. Денний буьйсанна чохь мархий баттахь чохь Къуръан чекхдоккхуш берш. Царах хилла шуна кхузза Къуръан доьшуш берш мархий баттахь чохь. ТӀе-тӀе Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаа дийнал кӀезиг, кхаа дийнал кӀезиг Къуръан чекх ма доккхийла аша, ма аьлла. И маца аьлла ду, даим Къуръан доьшучун бохуш. Делахь Ӏеламчу наха боху, имам Нававис, рахьимахуллахӀ, делахь езачу хенашкахь кхин кӀезиг, яъни ден чохь, денний буьйсанна чохь Къуръан чекхдаккха мегаш ду аьлла. ХӀунда аьлча кхаа дийнахьал кӀезиг ахь дешча, кхета а кхеташ и доьшур дац, делахь езачу меттигашка хьо кхаьчча, Макка кхаьчча, Мадинате кхаьчча, еза хан тӀееача, мархий бутт тӀебеача, тӀаьхьара 10 де хилча, хьаьжа хенашкахь, езачу хенашкахь, и Къуръан денний буьйсанна чекхдаккха иза гӀоле ду аьлла. ХӀунда аьлча хенаш хьурматний, цу чохь хьайн Ӏибадат лахар сов валар дуьхьа. Валлаху аӀлам. Иза и Лайлатул-Къадр буьйса оцу мархий баттахь чохь Дала йоуьйтуш. Оцу дикачу наха сатуьйсуш хилла оцу мархий батте, оцу баттахь чохь и Лайлатул-Къадре. Лайлатул-Къадр. СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала ма доккха аьтто бина вай. АллахӀ Дала ма боккха къинхетам бина вайх. Оцу мархий баттахь чохь йогӀуш и Лайлатул-Къадр буьйса ю. Хьуна хаьа и хӀун буьйса ю? خير من ألف شهر. СубхьаналлахӀ. خير من ألف شهر. 1000 баттал гӀоле буьйса ю иза. لا حول ولا قوة إلا بالله. 1000 шо, 83 шо вай ма-аллара, сов хан ю иза. 83 шарахь Ӏибадат дича санна ахь, 83 шарахь Далла Ӏибадат дина волуш волу стаг, оцу Ӏибадат санна мел карор бу хьуна оцу буьйсанна чохь нислахь хьайн Ӏибадат. Оцу 83 шарахь сов «Ла илахӀа иллаллахӀ» бӀозза бохуш, хӀора дийнахь олуш, я «Ла илахӀа иллаллахӀ» эзарза олуш Ӏийна волу стаг, 83 шарахь, цо дуккха а баьхна хир ма дуй, оцунна меле кхачо хьо Дала оцу буьйсанна хьо нислахь эзарза и ахь аьлча, субхьаналлахӀ. Ӏамал шу юкъахь уггар еза Ӏамал Ӏибадат, шу юкъахь уггар деза Ӏибадат ламаз ду иза. Иза ахь цу буьйсанна ламазаш динехь, Ӏуьйкъаш хьалагӀаьттина Ӏуьйкъа ламаз динехь, 83 шарахь сов Ӏуьйкъана ламазаш дича санна, къематчу дийнахь хьуна мел карабойтур бу-кх АллахӀ. АллахӀа Ша хьа ма боху Къуръан чохь: «وما أدراك ما ليلة القدر». Дала цхьа даккхийчу хӀуманаш бен аьлла дац Къуръан чохь: «وما أدراك ما ليلة القدر». Хьуна хӀун хаьа и Лайлатул-Къадр хӀун ю аьлла, элчане иза. И хӀунда боху, хьуна хӀун хаьа боху? Кхин а чӀогӀа самаваийта олуш ма ду иза. Кхин а хьан хьекъал серладаккха, самадаккха. Хьуна хӀун хаьа и хӀун ду? Хьажал тӀаккха аьлла, цу тӀаьхьа догӀург хӀун боху Дала? «Лайлатул-Къадр خير من ألف شهر». 1000 баттал гӀоле, 1000 баттал дика а йолуш йолу буьйса ло ша шуна совгӀат дина. Вай умматан, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматан дина совгӀат дуй, кхин цул хьалха умматашна хилла дац шуна иза. Субхьанал-Малик. Субхьанал-Малик. И буьйса ю иза, оцу ден чохь АллахӀ Дала маликаш лаьтта тӀе диссош, Жабраил малик шена хьалха а даьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьовсийша, хьоме бусалба нах. Мархий баттахь чохь, Лайлатул-Къадр буьйсанна, АллахӀ Дала даиман шен пайхамаршна тӀе вахьюнца диссийна долуш долу Жабраил, пайхамаршна тӀе бен диссина а доцуш долу шар чохь цхьа оцу дуссуьйту Лайлатул-Къадр буьйсанна. «تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر». Субхьанал-Малик. «تنزل الملائكة والروح فيها». Оцу буьйсанна чохь Жабраил малик а, цуьнца маликаш а дуьссу оцу лаьтта тӀе, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху. Маликаш дуьссу оцу лаьтта тӀе, Жабраил малик шена хьалха а даьлла, цу буьйсанна гӀаьттина волчу наб кхетта а воцуш, оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна Ӏибадатехь хьо карийча, Жабраил малико ша салам ло боху оцу стагана. Хьуна ца хаахь иза? Хьуна ца хаалахь иза? Цо салам ло боху. Цо тӀе куьг хьокху хьуна. Цо тӀе куьг хьаькхна волу стаг, Жабраил малико, дог кӀеда хуьлу цул тӀаьхьа. Дела хьахийча дог доьлхуш, бӀаьрг боьлхуш хуьлу иза. Ийман лакхадолу цуьнан. Субхьанал-Малик, ма доккха хӀума ду. АллахӀ Дала шен вахьюнца диссийна долу Жабраил малик, Ӏалайхиссалату вассалам, Лаьтта тӀе вахьа а дуьсуш, Ӏалайхиссалам, Жабраил малико хьох куьг Ӏоьттуш. Тахана вай муьлш ду Жабраил малико куьг Ӏотта? Изан хьо, хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, хьуна тӀе Жабраил малик деана хьоьга хьайга, цо салам-маршалла хоттур ду-кх оцу буьйсанна хьо сема карийчахь. تنزل الملائكة فيها بإذن ربهم من كل أمر. Цу буьйсанна маликаш, Жабраил малик шайна хьалха а долуш, тобанашкахь кху лаьтта букъа тӀе туьссуш. АллахӀан пурбанца, Делан омранаш даржош, бусулбачу нехан доӀанаш амин бохуш. أي حتى مطلع الفجر. Сатассалц ю иза хан. МаьркӀажал тӀехь бода къовлабелча буьйса тӀе ма еъна, сатассалц йолу буьйса ю иза. Маликаш дерриг а кху лаьтта букъа тӀе а дуьссий, ахь деш долчу доӀан, субханаллахӀ, оццул дукха миллиардаш, триллионаш, АллахӀ ша воцчу, уьш мел ду ца хууш долу маликаш кху лаьтта дуьнен тӀе а дуьссий. ХӀара дерриге дуьне къоладой цара дукхаллин шайн нуца. СубханаллахӀ, хьо волчу чу даьхкича уьш эзарнаш маликаш, цара ахь деш долчу доӀан амин олуш боху тафсир. И маликаш дуьсу, амин бохуш ахь деш долчу доӀан. Ахь хӀума доьхуш хилча, дика хӀума доьхуш мел ву, дуьненна а, эхартана а хьайна. Ахь доьхучу хенахь оцу маликаш, цкъа а Ӏеса хуьлуш доцуш долу, Дала доӀина жоп луш долу, Далла Ӏибадат деш долу дика маликаш ду уьш, шайна хьалха даьлла Жибрил долуш. Цара ахь мел деш долу оцу буьйсанна доӀан, я АллахӀ, аьлла, ахь куьйгаш айбина деш долу доӀанна амин бохуш лаьтташ ду уьш эзарнаш. Хьо маьждиг чохь хилча кхийсийлахь, хьо чохь валахь хьо, цхьа а воцчохь хила хьо Ӏибадат деш, Дела хьахош цу буьйсанна гӀаьттина. Субханал-Малик! Ма доккха совгӀат ду и АллахӀа деш. Кхидолу умматашна Дала дина доцуш долу совгӀат ца дина вайна? ХӀоранна вайна тӀе Жабраил малик доуьйтуш, хьо сема Ӏаш хилча, хьоьга салам хатта. Хьоьга маршалла дала. Хьо мила вара цу бесса? Дерриге хӀума кхоьллина сийлахь волуш волу Субхана АллахӀ Дала хьайга салам-маршалла хаттийта. Шен сийлахь хир долу цхьа а Ӏаьрса хилла а доцуш, Делан стигланаш тӀехь даиман ша кхоьллинчхьана Ӏибадат деш долу маликаш. Цара хьан хӀусам кхолийна уьш хьо волчу чу дахка. Хьоьга салам-маршалла цара хетта, хьо мила вара? Мухьаммад умматах къонах вара хьо. Мухьаммад умматах бусулба йоӀ яра хьо. АллахӀ Дала шен маликаш дохкийта цу буьйсанна вайна тӀе. Субханал-Малик. Субханал-Малик. АллахӀ Дала цу буьйсанна йолах ма йийшалла. АллахӀ Дала цу буьйсанна ял лойла вайна. Ахьмад дийцина хьадис ду, Албаничо хьасан дина. Сахьихь долуш хьадис ду, Абу ХӀурайратах дийцина, элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «في ليلة القدر», Лайлатул-Къадр буьйсанна хьокъехь, «إنها ليلة سابعة أو 29». 27-гӀа я 29-гӀа ю иза, и Лайлатул-Къадр мархий баттахь чохь. «إن الملائكة تلك الليلة في الأرض أكثر من عدد الحصى». أكثر من عدد الحصى. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: маликаш цу буьйсанна лаьтта тӀе дуьсу, хӀокху лаьтта тӀехь мел болу жагӀанал дукха ду уьш. Яъни цуьнан Ӏадад, церан дагардалар ма дукха аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀокху лаьтта тӀехь мел дукха тӀулгаш ду, хьанна хаар ду? Лаьмнаш тӀулгех хилча, жагӀа тӀулгех хилча, некъ тӀулгех, вайн мел гуш долу инзар дукха-дукха тӀулгаш, жагӀанаш, хӀордаш йистехь, хӀорда чохь, лаьтта тӀехь, лаьтта букъа тӀехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, умуман даржош боху, хӀокху лаьтта тӀехь мел болуш болу жагӀан тӀулг мехал дукха ду уьш. Церан дукхалла юьйцуш, яъни уьш дагардина вер воцуш, триллионаш, миллиардаш, триллиардаш, вайна дагардан мел хууш долу цифра чекхдолу цигахь, церан жагӀий дукхалла динчу. Оццул а дукха ду уьш боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна лаьтта тӀе дуьсуш дерш. АллахӀ ша воцчунна хаа а ца хаьа уьш муха. Муха плотно дӀалоцу цара дуьне, вайн новкъа а ца еш, оцу буьйсанна чохь. АллахӀ Делан беркат дац и. И оццул еза буьйса ца хилча, и оццул Далла гергахь сийлахь хӀума ца хилча, АллахӀ диссор дарий маликаш, уьш диссор дарий оцу кепара дукхаллица. Еза буьйса ца хилча, Лайлатул-Къадр ю-кх иза, خير من 1000 شهر. 1000 баттал дика йолуш йолу. 83 шарал сов хенал дика йолуш йолу Лайлатул-Къадр буьйса ю-кх иза. АллахӀ Дала цуьнан диканехь ма эшадойла. Лайлатул-Къадр буьйса ю-кх иза. Имам Малика шен Муваттаъ чохь аьлла, рахьимахуллахӀ, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гайтинера аьлла, шел хьалха баьхна болу умматийн хенаш гайтинера Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчанал хьалха даьхна долу умматаш, Муса пайхамар, Нухь пайхамар, кхин мел хилла болуш болу, хьалхалера хилла долуш долу умматан хенаш гайтинера Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Церан хенашка хьаьжча хенахь, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀезиг хеттера шен умматана елла хан. Шен уммат 50 шо юкъахь ма аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, хир ду аьлла. Яъни бохург ду, 60 шаре ца богӀуш дукха ма буй. Делахь, уггар дукхачу хьолахь, дукхачу хьолахь, 50 шарал сов ца богӀу адам вайн заманашкахь. Шен уммат аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, 60 шо, 50 шар юкъахь дехар ду, яъни церан дукхаллин барам бу иза тоьхнарг. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхалера умматашийн хенаш гайтинчу хенахь, تقاصر أعمار أمته. Шен уммат хан кӀезиг хеттера цунна Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалха дӀадахана долуш долу умматашкахь, эзар шарашкахь бехаш нах, 1000, 2000 шарахь баха тарлуш, 500, 600 шарахь бехаш нах, цара Ӏибадат дора шайн пайхамаршца, церан умматаш, шайга хьалха бахкийтина болу пайхамарш, Делан салам хилла царна массарна, цаьрга бахкийтина хьалхалера пайхамарш, умматаша, цара Ӏибадат ма дора. Иза 100 шарахь, 200, 300, 400, 500 шарашкахь Ӏибадат ма дора цара. ТӀаккха Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат хан йоцо хеттера, кхера ма кӀезиг нислур ду-кх Ӏибадат дар. Эццахь цунна и хеттачи, цара йина йолуш йолу Ӏамал йолуш шен уммат кхочур дуй те аьлла цунна дагадеъчи, АллахӀ Дала: فأعطاه الله ليلة القدر خير من 1000 شهر. АллахӀ Дала цунна 1000 баттал дика а йолуш йолу, 1000 баттал дика а йолуш йолу буьйса яйтира АллахӀа совгӀатана Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза 63 шарал, 63 шар чохь дина Ӏибадат царна Дала нисдеш хилча, хьан эцу дийнахь дина Ӏибадат, Лайлатул-Къадр буьйса. Иза цхьана шарахь Лайлатул-Къадр буьйсанна Ӏибадат дар хьан нисделча, шина шарахь нисделча, 53 шо ма хилла хьан? 60 нисделча, 40 нисделча, 10 шарахь хӀора Лайлатул-Къадр буьйсанна хьан гӀаттар нисделла, Ӏибадат дар нисделла, мала хуьлу иштта? 830 шо сов ма хуьлу иза. 840 шарал сов ма волу. 840 шарахь Ӏибадат деш санна ма хуьлу ахь, 10 шарахь, 10 мархий баттахь Лайлатул-Къадр АллахӀ Дала хьуна ниӀмат делла оцу 10 батта чохь, 10 шар чохь, мархий беттанаш чохь, и Лайлатул-Къадр буьйсанна хьо гӀаьттина ахь Ӏибадат динехь. Субхьанал-Малик! 800 шарахь Ӏибадат динчаьрца санна, къематчу дийнахь хьайн мел Дала хьабалийча, ма тамаш бийр бара ахь, барий? وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Дала шайна делла ниӀмат баркалла ала доьлча, цунна баркалла ала девр дацара шу. Оццул доккха хир долуш долу къинхетам беш бу вайх Дала оцу буьйсанна чохь. И Лайлатул-Къадр Элчано, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа тӀехьоьхуш вай ву аьлла: من يقم ليلة القدر إيمانا واحتسابا. Оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна ийман чохь волуш, цу хьесап лохуш, цунна гӀаьттина волуш волу стаг, غفر له ما تقدم من ذنبه. Цо хьалха мел дина долуш долу къинош. ما تقدم من ذنبه, ма боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Вай мел дукха къинош ду, хӀай, хӀай лераме ваша, хӀай лераме бусалба йиша. Къинош ма дукха ду вай, маттаца, бӀаьргаца, ойланца, дагаца, куьйгаца, когаца, вахарца, вижарца, гӀаттарца, зулам дарца. Дагардина вай девр доцуш дийнахь бусалба вай хьадеш ма дукха къинош ду, АллахӀ Дала суна шуна гечдойла. Оццул дукха хир долуш долу вай къинош. Къинхетам бац и вайх бинарг. Оцу буьйсанна хьо гӀаттар нислахь ийман долуш. غفر له ما تقدم من ذنبه. Ахь хьалха дӀадахана мел дина долуш долу къинош АллахӀ Дала гечдо дӀадохуш. Субхьанал-Малик. Субхьанал-Малик. إيمانا واحتسابا. Ийманан боху, أي إيمان بأنه من أمر الله. Делан омранах дуй, Делан балхах и дуй, Дала даийтина долуш долчу диканех и дуй хууш гӀаттана, оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна. واحتسابا аьлча, яъни, хьесап деш, Делан меле сатуьйсуш волуш. Хьесапе, яъни, бохург ду, цхьаболчу наха Ӏибадат до, оцу Ӏибадатах шайн мела ца хуьлуш. Маца? Рияан цо и динехь. я хазийтархьама, я цхьаннах кхеравелла, Делан дуьхьа доцуш, Ӏибадат дан ма тарло тарло. Цигахь элчан, Ӏалайхиссалам, «إيمانا واحتسابا» боху. Цхьаннех кхеравеллий, рияъ дархьамий, цо со сийсара Лайлатул-Къадр буьйса ларъеш сан гӀиллаца Ӏийрий, ас оццул ракаӀат ламаз дирий, ас цхьа жуз дийшира, хӀора ракаӀатехь жуз а доьшуш, сийсара ламаз дира ас боху. Дийцархьама а доцуш, цхьаьнгге хӀумма а ца боху. Хьайна хьо Ӏаччохь, АллахӀа хьоца хьалха висина, ахь Ӏибадат дича. Оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна чохь 95 шарал сов Ӏибадат дича санна ву хьо, хӀай, лераме бусулба ваша, хӀай, лераме бусулба йиша. Хьан мелла хилла долуш долу къинош даа доцуш санна дӀа а девлла, 95 шарахь ахь Ӏибадат динчунна тера ву и стаг. Цу ден чохь АллахӀ Дала деш долу совгӀат. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллах. Цу буьйсанна гӀаьттинарг ву боху элчано. Цу буьйсанна буьйса денйинарг. Цуьнан къинош цхьа а ца хилча санна, Дала гечдина и муьлхха къинош делахь. Дала Ӏаддитина уьш, гечдина. Царах Ӏазап лур доцуш хьуна. 95 шарахь Ӏибадат дина мела а луш хьуна. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Дала шайна делла ниӀматаш баркалла аьлла дуьйцуш, дагардина девр дац аша. Цхьа а, субханаллахӀ. Лайлатул-Къадр маца ю те тӀаккха? Маца лаха еза вай иза? Муьлха буьйса ю те иза? Маца хуьлуш ю те Лайлатул-Къадр? Ибн Ӏаббас шега хаьттинчу хенахь: «Муха карор ю Лайлатул-Къадр буьйса?» аьлча. ХӀора буьйсанна Ӏибадат деш шарахь лехча. СубханаллахӀ. Шарахь лехча хӀора буьйсанна Ӏибадат деш. Цо хӀунда аьлла? Вай хӀора буьйсанна къахьегийтархьама аьлла ду цо. Делахь, элчано, Ӏалайхиссалам, шен дуккха а хьадисашкахь, Бухари, Муслим чохь, шайн бух сецна долуш сахьихь хьадисашкахь билгалдина, цуьнан хенаш, муьлхха хенашкахь ларъян еза иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьарлерчу 10 буьйсанна аьлла иза. Мархий баттах тӀаьхьарлерчу 10 буьйсанах цхьа буьйса ю шуна Лайлатул-Къадр аьлла. Ӏабдуллах ибн Унайс боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, Сахьихь Муслим чохь ду хӀара хьадис: «أريت ليلة القدر ثم أنسيتها». Дала гайтинера шена Лайлатул-Къадр буьйса муьлхарг ю хаийтинера шена, цул тӀаьхьа дицдина шена, элира Элчано. Билггал муьлха буьйса ю. Ӏамийнера, хаийтинера шена Дала, цул тӀаьхьа Дала диц а дина шена и билггал муьлха буьйса ю Лайлатул-Къадр. Шена гира и Лайлатул-Къадр йолчу буьйсанна, цуьнан Ӏуьйранна ша поппара хих, яъни Ӏам эр ду-кх вай, Ӏам чохь сужуд дина шен хьаьжа тӀехь лар йолуш, шен хьаьжа тӀехь, мер тӀехь лар йолуш оцу. Яъни Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждига, хӀинца санна тӀехула тхевнаш долуш догӀмах дӀакъевлина ма ца хилла. ДогӀа ма деана, чу догӀа догӀуш, ладар цу чу дузуш хилла, лаьттахь тийсина кузаш ца хилла, хотта болуш хилла. И хотта бар аьлла, ламазах уьш бухкхеча ма ца хилла. Ламаз дича Элчан, Ӏалайхиссалам, хотта болуш вийна, хьалагӀаьттича, цунна тӀехь, хотта болчохь сужуд дича хоттуш хир ма ву и вехь. Асар ю и сужуди. Субханал-Малик. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен юьхь тӀехь оцу хоттанах поппарх лар йолуш долу де дара иза, оцу Ӏуьйранна ша ламаз деш, поппарх цхьа лар йолуш де дара иза. Дицделла шена муьлха де дара аьлла. Цо и аьлча, хӀара хьадис дийцина волчу равичо боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайх ламаз а дина шайца, и вуху вирзинера цуьнан хьаьжа тӀехь поппарх лар йолуш, хьаьжа тӀехь, мер тӀехь цуьнан поппарх лар йолуш, и дӀавахана дагадогӀу шена боху хӀара хьадис дийцинчо, 23, 23-гӀа марха долуш. 23-гӀа мархий беттан, 23-гӀа буьйса яра иза. Шена дагадогӀу и 23-гӀа буьйса хилар, оцу Ӏуьйранна шаьш ламаз дина дӀасадолучу хенахь 23-гӀа буьйса дӀа а яьлла, 24-чу Ӏуьйранна гӀуллакх иза. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаьжа тӀехь поппар асар лар йолуш, и де дагадогӀу шена боху хьадис равичо, 23-гӀа буьйса яра иза. Иза тӀаккха вайна оцу хьадисах хӀун тидам до вайга? Вай тидам бало вайга, 23-гӀа, оцу мархий беттах 23-гӀа буьйсанна. Яъни, Лайлатул-Къадр хилар. Цхьана хьадисо терга а ду. Кхечу хьадисехь 25-гӀа аьлла а ду, сахьихь долуш. Ваил ибн ал-АскъаӀ боху, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, сийдолу элчано дуьйцуш хезира шена: أنزلت صحف إبراهيم عليه السلام في أول ليلة من رمضان. Мархий баттахь, дуьххьарлера мархий беттан буьйсанна АллахӀ Дала ИбрахӀим-пайхамаре сухьуфаш нисйина шуна. وأنزلت التوراة لست مضين من رمضان. Мархий баттах ялх марха дӀадаьлча ворхӀалгӀачу буьйсанна гӀуллакх иза. Доссийра шуна Таврат, элира элчано, ворхӀалгӀачу дийнахь Таврат доссийна Дала. Инжил доссийна Дала 13-гӀа де дийнахь, мархий баттахь. 13 дӀадаьлча, дейтталгӀа гӀуллакх, дейтталгӀа. وأنزل الفرقان ل24 خلت من رمضان. Мархий баттах 24 дӀадаьлча, яъни 25-гӀачу дийнахь Дала Къуръан доссийна. И Къуръан доссийна йолуш йолчу буьйсанна, яъни Къуръан доссийначу буьйсанна, АллахӀ Дала и Лайлатул-Къадр, ва Къуръан чохь: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Къуръан ша доссийна Лайлатул-Къадр буьйсанна ма боху, амма хӀокху хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан 25-гӀачу мархий баттахь, 25-гӀачу буьйсанна доссийна. Иза 25-гӀачохь мархий бутт хилар цхьана агӀор иштта ло вай. Цул хьалха дӀадаханчу хьадисехь 23-гӀа буьйса хуьлу. ХӀокху хьадисе вай хьаьвсича, 25-гӀа нисло иза. Кхечу хьадисехь боху, Абу Дауд дийцина, Албаничо сахьихь ду аьлла хьадис, МуӀавият Аби Суфьян кӀантах, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, элчано Лайлатул-Къадр юьйцучу хенахь, элчано элира: «ليلة القدر ليلة 27». 27-гӀа буьйса ю иза мархий баттахь аьлла, элчано, Ӏалайхиссалам, элира. Сахьихь ду и хьадис. Кхечу хьадисехь 27-гӀа ю, 29-гӀа аьлла ду. Яъни, и хьадисаш дуккха а даьхкина вайн. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, кхечу хьадисехь деана вайн, Муслим, Тирмизи чохь хьахийна долу. Лайлатул-Къадр буьйса 27-гӀа ю аьлла. Я кхечу хьадисехь юха а деана, элчано, Ӏалайхиссалам, бохуш долу: тӀаьххьарлерчу 10 буьйсанна чохь витран сийлахь и ничок. 21, 23, 25, 27, 29. Иштта витрангахь лахлаш тӀаьххьара 10 буьйсанна. Яъни цуьнан точно дерриг шен нийсонца тахьдид яц цуьнан элчано. Я цуьнан сахьабаш. Иштта аьлла, вуьшта аьлла, 21-гӀа яра аьлла, 23-гӀа яра аьлла, 25-гӀа яра аьлла, 27-гӀа яра аьлла, 29-гӀа яра аьлла. И хьадисаш дерриге сахьихь доцуш. Иза вайх хьулйина и Дала. Элчано, Ӏалайхиссалам, кху хьадиса хьалха ма элира. Шена Дала гайтинера и, Дала шена Ӏамийнера и, муьлха буьйса ю, билггал и муьлха буьйса ю мархий баттахь. Цул тӀаьхьа дицделлира шена. Билггал долуш долу кхечу хьадисехь билгалдина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Надра дийцина, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикаф динера тӀаьххьарлерчу мархий баттахь, тӀаьххьарлерчу 10 буьйсанна. Лайлатул-Къадр буьйса лоьхуш. И билггал дара и хьалха цунна боху. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала билгалйинера цунна элчанна муьлха буьйса ю аьлла хьадисехь. ثم خرج على الناس فقال, нахана ара а ваьлла, элчано, Ӏалайхиссалам, маьждиг чохь элира: يا أيها الناس, хӀай нах! إنها كانت أبينت لي ليلة القدر. И Лайлатул-Къадр буьйса тховса билгалйинера шена Дала. Дала хаийтинера шена билггал и муьлхачу буьйсанна хуьлуш ю мархий бутт чохь. وإني خرجت لأخبركم بها. Шуна и дӀадийца хьавеана вара ша сиха, шега Дала хьа ма-аллара. فجاء رجلان يحتقان معهما الشيطان فنسيتها. Ша и шуна дийца сихвелла хьан маьждиг чу веара шу къийсалуш ши стаг вайна. ШайтӀанца, яъни, шаьш юкъе шайтӀа а доьлла, къийсалуш ши стаг хилла, Дала дицдира шена иза. СубхьаналлахӀ! Оццул доккха хир долуш долу хӀума Дала Ӏесалла бахьана долуш дицдира элчанна, Ӏалайхиссалам. Элчанера яла Ӏесалла яц шуна. Къийсалуш волу ши стаг маьждиг чохь. ХӀумма доцучу хӀуманна ша бакъ вуй, хьо бакъ вуй бохуш, динехь оьшуш доцуш долу хӀума шен-шен хӀума хьалха даккха гӀертина. Цигахь يحتقان معهما الشيطان فنسيتها, аьлла элчано. Шена дицдира и Дала. يحتقان боху хӀун ду? ХӀора шен-шен болх толо, тахана дукхах болу бусалбачу нехан хуьлуш долу дов ду иза. Вай ши бусулба стаг даим вовшийн дукха меттахь вай вовшах кхаьчча къийсамаш го-кх вайна. Ца хуьлу и ислам дин толархьама къийсадала гӀерташ. Шена хиънарг толо гӀерташ, шена хеташ дерг и бакъ хӀунда ца хета хьуна бохуш, вовшийн къийсалуш. И санна долуш болу къовсам бахьанехь оццул доккха долуш долу хӀума дицдина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта къийсалуш долу вайна мел дицлур ду хӀуманаш тӀаккха. Сийдолу Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». АллахӀ Дела вахьюнца диссош долуш долу къамел шарӀ шега доссийна волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амин волуш волу. Цо шена Дала хаийтинарг и дӀаала нахе хьавеача, ши даккха къийсалуш гича Дала шена дицдира боху. Иза элчан и дицдар хӀунда ду? Вай Ӏасал бахьана долуш. Иза вай иштта вовшийн цхьа а пайда боцуш къийсадала доьлча, беркат вайна хила ца хилар гойту оцу хьадисо. Делахь элчано, Ӏалайхиссалам, «فنسيتها», суна дицдира и боху. Билггал муьлхачу буьйсанна ю Лайлатул-Къадр. Вай догӀахь ма-аллара, рузбан ден чохь цхьа сахьт ду шуна, оцу сахьтехь аша дехна долчу хӀуманна Дала аша хӀуъа дехча жоп лур долуш. ТӀаккха оцу рузбан ден чохь и сахьт муха ло вай? Вай дерриге оцу рузбан ден чохь Ӏибадат дан вай сутур дархьама къайладаьккхира вай хи. Оцу кеппара мархий батта чохь буьйсанаш хан, Лайлатул-Къадр АллахӀ Дала иштта къайлаяьккхира вайх. ХӀунда хӀора буьйсанна хьоьга Ӏибадат дукха дайтархьама, оцу мархий батта чохь дина Ӏибадат кхечу беттанашкахь динчул дуккхаза а Дала совдогӀу дела. Мархий батта чохь и Лайлатул-Къадр АллахӀа буьйса совгӀат дира вайна, къайла а яьккхина, элчан диц дина иза. Иза витрунгахь лаха боху элчано, Ӏалайхиссалам. 21 хьалха и хилча. Витрунгахь нечётный вай лохуш хилча, 21 хьалхий, 23-гӀий, 25-гӀий, 27-гӀа, 29-гӀа лохур ю вай иза. Маша. 29 де бай мархийна ца хилахь, тӀаккха чётный лаха ма еза вай, хӀунда аьлча 29 де бай мархий бетта ца хилахь, 21-гӀа буьйса вай 20-гӀачу буьйсанна ма хуьлу. Ца хуьлу кхин. 20-гӀа вай марха долуш йолчу буьйсанна 21-гӀа, яъни 29-гӀа хила, 21-гӀа хуьлу ма еза вай, яъни 29 долуш, 30 долуш ма хуьлу мархий бутт. ХӀора шарахь 30 долуш хилахьара ма, 21-гӀий, 23-гӀий, витрунгахь, элчано, Ӏалайхиссалам, витрунгахь йогӀур ю и буьйса хьаьжча, юха оцу 10 буьйсанна чохь хьулдо иза. Даиман цхьа нах хуьлу 27-гӀачу буьйсанна хьадис нас. Била шак, цхьа а шеко яц. Хьадис сахьихь ду, бух болуш ду иза. 27-гӀачу дийнахь хир ю аьлларг ду, 23-гӀачу дийнахь витрунгахь и лахар нечётный. Амма 29 де бай вайн ца деъча, башха ма хуьлу и вукхулла. 30 де долуш мархий бутт багӀахь, тӀаккха хьо 20 тӀера 30, 21, 23, иштта дӀавахало. 29 де долуш делахь, тӀаккха цхьаъ юхавала ма веза. ТӀаккха чётный денош тӀаккха цу юкъа доьлху. Цундела вайн мархий бутт чаккхенгахь, тӀаьххьара буьйсанна бай бутт даккхабаьлча, вайн хаа ма ца хаьа, 29 хир ду, я и бутт 30 хир бу. Цундела вай хӀора буьйсанна лар ю вай, тӀаьххьарлерчу 10 буьйсанна. 29-чу тӀера дуьйна дӀа, чекхбаллалц и мархий бутт, муьлххачу буьйсанна хила тарлуш ю Лайлатул-Къадр буьйса. ТӀаьххьарлерчу 10 буьйсанах. 29 оцу батта чохь хилахь, 30 оцу мархий батта чохь хилахь вай марха. Иза вай лаха еза оцу буьйсанашкахь. Иза оцу буьйсанашкахь дина Ӏибадат, 83 шарахь сов дина Ӏибадатал Дала сов доккхуш. Вайн Дала делла долуш долу ниӀматаш, дуккха хир долу ниӀмат ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал а дина, деза хир долуш йолу, АллахӀ Дала шен Къуръан чохь масийттанхьа хьахийна йолу, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а долу шен хьадисашкахь цуьнан язал йийцина йолуш йолу Лайлатул-Къадр буьйса, мархий беттан, хӀокху тӀаьхьара буьйсанашкахь сема волуш, 2 сахьтехь, 3 сахьтехь Ӏибадат деш, ламаз деш, тасбихьаш деш, хьайна Къуръан деша хаахь, шорта Къуръан доьшуш оцу буьйсанна чохь, цул доккха хӀун ду? Эзарнашкахь, миллионаш, миллиардашкахь, хьуна уьш мел ду ца хууш йолу АллахӀ малики Ӏалам ма дуй. И Ӏалам шайн маликашца дерриге кху латта тӀе диссийна. Ахь деш долчу доӀанна, ахь доьхуш долчу хӀуманна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀанех Ӏайшат, радияллаху Ӏанха, элчан хӀусамнана, бусулбачу нехан нана, Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цуьнан йоӀ хилла йолу Ӏайшат, радияллаху Ӏанха, шен хӀусамдега сийдолу Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттинчу хенахь: «Я Мухьаммад, я Расулаллах, хӀай Делан элча, оцу Лайлатул-Къадр буьйса шена цу чу ша нислахь, Оцу буьйсанна чохь ша деш долчу доӀанех уггар деза доӀа муьлхарг хир дара те? ХӀун доӀа дича дика дара те ша аьлча? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненан хӀуманна тӀехь цкъа а судур хила ма вац и, эхар долчу хӀуманна бен. Делахь дуьне, эхар чулоцуш долу, доккха хир долу доӀа, доцу а долуш боккха чулацам болу доӀа хьийхира цунна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я Ӏайша, оцу буьйсанна хьо нислахь, ахь доӀанех динчу доӀанех уггар деза а, дика а хьуна долу доӀа: «اللهم عفو كريم تحب العفو فاعف عني يا كريم». И алахь, я Ӏайша. اللهم عفو كريم العفو. اللهم عفو كريم تحب العفو فاعف عني يا كريم. Я АллахӀ, къинтӀера валар, гечдар хьайн чӀогӀа долуш АллахӀ вара-кх хьо. Суна гечдехьа, къинтӀера валахь ала. СубхьаналлахӀ. Хьайна гечдар лахар дуьненна а дика ду хьуна. ХӀунда аьлча дуьнен чу вай кхочуш йолу халонаш, ницкъ хилар, بما كسبت أيديكم. Аша динарг бахьана долуш хуьлуш ма ду шуна. Вай дина долуш долу къинош ма ду вайна, вай цӀандеш Дала кхочуьйтуш баланаш. Хьо хьаьжча хьо мунафикъе, кафире, муртадде, боьха хир волу зуламхочун, цунна хӀума ма ца хуьлу, цунна ахча ма ду, цунна машенаш, цунна йоцуш хӀума я ма яц, и стаг вехаш ма ву, цхьа а хӀума ца хьакхалуш бохуш хьо лелаш хилчи. АллахӀ Дала эхартахь дала гӀерташ ма ву цунна хьазар, хӀара дуьне хӀума йоцу дерг цуьнга дӀа а делла. Чхьаьвриг ма ю иза, тасаелла оцу хӀуманах, зуламе а ваьлла, бале а ваьлла. АллахӀа хан елла цунна: «تلك الأيام نداولها». Яхийна цхьа кӀеззиг денош дара цунна делларш. Амма бусулба стаге Дала дуьнен чу чӀир оьцу хӀунда? Эхартахь хьуна хьазар ца дала. Юха а хьоьх бина къинхетам ма бу и. Тахана зудчо хьуна дош дуьхьал деъча, шайн бусулба ваша. Я майрачо хьуна йиттича, шайн лераме бусулба йиша. Я лулахь хьуна цхьамма эладита долийча, шайн бусулба ваша. Я хӀай бусулба йиша, хьоьга цхьа хало кхаьчча, я хьо цхьа меже йойча, я хьан цхьа дог лаздаьлча, я хьоьга цхьа цамгар кхаьчча. Дала вай цӀандеш ма ду. АллахӀ вайна цуьнца мел луш ма бу, вай дарж хьала а доккхуш, къинош дӀа а дохуш вай дан. КӀохцал хьакхалур дац шух, шуьца цунах. Къа дӀа а даьккхина, мел хьалабаьккхина бен ма боху сийдолу Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза вай оцу буьйсанна доӀа дича: «اللهم عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم». Амин, я Рабб. Гечдеш къинхетаме, и къинхетам хьайца бохуш болуш, лераме АллахӀ вара-кх хьо сан, я АллахӀ, суна гечдехьа аьлча. АллахӀа хьан къинош гечдахь, дуьнен чохь хьуна кхочуш долу бохам, хало, ницкъ хилар, къелла, хьуна мел ца дезаш долу дуьнен чу бохам дӀахьовзадо хьоьх, эхартахь шен ялсамане вуьгу. Цундела вай Къуръан чохь Дала тӀехьа долу доӀа хӀун дара: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». АллахӀа вай Къуръан чохь ала аьлла тӀехьа доӀа ма дуй: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة». ХӀокху дуьнен чохь дика мел дерг лохьа тхуна, ийман ду-кх уггар диканиг, Ӏилма ду-кх уггар диканиг, хьикмат ду-кх уггар диканиг, оьзда вахар, бале ца валар, зуламе ца валар, хало ца гайтар, заьӀапалла, ницкъ хилар, кхидолу хьоьга хьакхалуш долу афаташ муьлххаш а, царах хьо цӀанвар доьху ахь. «آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة». Эхартахь, даим долу эхартахь дика лохьа. «وقنا عذاب النار». Жоьжахатин цӀарах лардехьа тхо, я АллахӀ. Амин, я Рабб. Оцу буьйсанна чохь гӀовттар, тӀаьхьарлечу буьйсанашка Ӏибадат са даккха хьажар. АллахӀана уггар дукха дезаш долу Ӏибадат ламаз ду. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, ма дукха ву-кх цунна ведарло еш верг. Ма дукха ву-кх оцу ламазан ледарло еш верг. Аша де и ламаз, дийнахь, буса, шайн фарзаш кхочушде, фарзаш динчул тӀаьхьа къаьсттина езачу хенашкахь ламаз дар, тахӀаджудаш дар, таравихьаш дар, жимма Ӏибадат дарехь вахвалар, Къуръан дешар, къаьсттина тӀаьхьарлерчу 10 буьйсанна чохь. ХӀора муьлхха буьйса хила мегаш ю вай ма-аллара, 29 нислахь, чётный, 30 нислахь, нечётный дешна денош буьйсанашкахь йогӀу, АллахӀ ша воцчунна хууш доцуш Дала вайх кхоьллина къайлаяьккхина ю тӀаьхьарлера 10 буьйсанна чохь. Муьлхха буьйса а хила мегаш ю, АллахӀ Дала со а, шу а кхачадойла оцу сийлахь хир йолу йоккхачу, еза хир йолчу Лайлатул-Къадр буьйсанга. АллахӀ Дала вай кхачадойла цуьнан, элчано цхьацца билгалонаш елла вайна цуьнах. Ӏуьйранна и Лайлатул-Къадр буьйса дӀа а яьлла, Ӏуьйранна сатоссучу хенахь, жӀаьлеш декаш а йоцуш, малх цхьа лап аьлла хьала а баьлла, шех лепар а доцуш, малх хьалабаллалц, гучубаллалц хьала а болуш, кийна а йолуш, дай мехаш долуш, йовхо шийла а йоцуш, Ӏуьйре хуьлу шуна и Лайлатул-Къадр дӀаяьлча, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀара де ду иза бохуш билгалдан йиш яц вай, делахь Хьадисашца дуккха а билгалдо вайна, Ӏеламчу наха билгалдина, Дала гӀенах кхоьру дагатаса а тарло и цхьаволчу стагана окху буьйсанна хила мега аьлла, я гӀатта аьлла цхьа дика хӀума дайна цунна хила тарлуш ду иза, делахь шена и гина бохуш даржа дар, и тӀедиллина дац вай, хӀунда аьлча гӀенашца тӀе а доьгӀна хьукмаш деш доцу дела. Делахь гӀангара бакъ ду, гӀенаш дукха хӀума дийца а дуьйцу, и гӀан нийса хилар а хуьлу, церан тидар а хуьлу. Валлаху аӀла ва аӀлам. Делахь АллахӀ Дала захиран шен сийлахь хир долу шарӀ Къуръан, суннат доссийна вайна. Сий долу Къуръан чу Дала билгалдина вайна, шен сийлахь хир йолу еза буьйса Лайлатул Къадр хилар. 1000 баттал гӀоле йолуш, яъни 83 шарал гӀоле долуш Ӏибадат хуьлу цу чохь ахь дина долуш долу Ӏибадат. И шена чохь Лайлатул Къадр буьйсий йоцуш деана хир долуш долу 83 шарахь ахь дина долуш Ӏибадат цанна хайрун аьлла Дала мин алфи шахр. Цул а дика ю иза. Значит, 100 шарахь дина долу Ӏибадатал гӀоле хила мега иза. Оцу буьйсанахь дина долу Ӏибадат, оцу буьйсанахь дина долуш долу ламаз, оцу буьйсанахь дина долуш долу азкараш: ла илаха иллаллах, астагфируллах, субханаллах, алхьамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, субханаллахил Ӏазим, субханаллахи ва бихьамдихи. Бен дац, хьайна хууш долу азкараш. Дера ахь, 100 шарахь ахь баьхча санна, ахь цхьаъ оцу аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалам, ялсамани чохь хьуна дитта ду аьлча, 100 шарахь хӀора дийнахь и баьхча, мел дукха денош хир дара, 100 шарахь декъча денош. Оццул дукха хьуна Дала бошнаш юхуш хилча, оцу буьйсанахь ахь дина долу тасбихь цанна, къематчу дийнахь ма цецвер ву АллахӀ Делан дуьхьа, оцу буьйсанна гӀаьттина, ийманца, хьисапца. Далла тӀе а вирзина шегара и Ӏибадат Дала цу буьйсанна вайгара къобалдойла, вай оцу буьйсане кхачадойла, вайгара кӀеззиг Ӏамал Дала йоккхийна къобалдойла. ХӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, шуна дагадогӀур ду шуна аса дийцинарг тӀехь. Вай хӀора а кхочур ву шуна цу эхарте, вай диннарг вайна карор ду шуна, вай динчул дукха дина а Дала ша даийтина совгӀат динчу деношкахь. ХӀай лераме бусулба вежарий, сийлахь хир волчу АллахӀ Дала и Лайлатул Къадр буьйса суна а, шуна а ма йохкийла. Лайлатул Къадр буьйсане вай кхачадойла, вай мархий бутт, вай мархий бутт чохь хьегнарг, вайн мархий бутт чохь хьагдалар, мацдалар, вай ша долу Ӏибадаташ, вай кӀезиг йина йолуш йолу Ӏамал АллахӀ Дала шен къинхетамца вайгара къобалйойла. Оцу АллахӀ, сийлахь хир волу АллахӀ Дала оцу Лайлатул Къадр буьйсанга вай кхачадойла. Цу буьйсанна вайгара доӀанаш, дуьне, эхарт вайн маьрша деш, дуьнен чохь, эхартахь вайна хаза долуш долу хӀума луш, дика долуш долу хӀума луш, АллахӀ Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله.